Mau duduk di balai nih ah. Waduh, kandang burung gua ada di bawah nih. Burungnya kemana nih ya? Waduh, burung gua kemana nih? Jajan ada yang curi nih. Kemana nih si Bontot ya? Bontot! Bontot! Waduh, burung gua kemana kaburnya ya? Bontot! Bontot! Kemana si Bontot ya? Pagi. Waduh. Pak RT. Pagi, Pak RT. Pagi, Pak RT. Pagi, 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 pagi. Aduh, siapa ya? Tangga baru, Pak RT. Iya, Pak RT, tetangga baru, Pak RT. Waduh, dia ngeliatin tangan sama gua lagi. Main mata lagi. Pak RT kenapa sih marah-marah mulu? Enggak, gua nggak marah. Cuma burung gua hilang. Hah? Burung gak hilang? Burung mana, Pak RT? Tin, genit banget. Udah lah gitu doang. Burung yang di kandang. Oh, yang di kandang, kirain burung yang mana? Dia mancing-mancing gue nih. Ngomong-ngomong, siapa namanya? Dan tinggal di mana? Nama saya Titin, saya tinggal di kontrakannya Bapak RW Tanggil itu di situ. Janda nih, Pak RT. Hah? Janda? Biasa aja, keles. Ya, Pak RT ya, saya mau jalan dulu ya, olahraga dulu lagi. Yaudah deh, olahraga deh ya. Biar sehat, ntar RT nyusul. Oke, Pak RT. Wah, boleh juga tuh. Si Titin namanya, yang ngontrak di RW Sarmili. Ah, gue mau kenal lebih dekat sama dia. Nah, kalau Pak marah-marah mulu dari tadi gue liatin. Gua kesel sama RT. Beli sepatu nomornya yang 134, yang 130. Gimana ini? Lagi tidak kecil. Gimana urusan ini? Tinggal laporan aja sama RW kalau dia antar. Laporan sama RW. Iya. RW. Hah? Kita kan nggak, kita laporan udah sama RT. Cuma kita laporan sama RW, kita kan RT yang gaji. Udah. Masih bagus kita dapat kerjaan. Banyak orang yang masih pada nganggur. Nah, RT datang tuh. RT datang tuh. Tolong RT, nyeruduk aja lu, boleh kesel begini lu. Belum aja kena lo, gue tabrak. Udah pada marah lo sama gue. Tumben amat, Teh. Ini datang kemari, Teh. Ntar dulu apa? Gue aja belum mau turun dari motor. Lu udah marah-marah sama gue. Oh, iya. Gimana kabar? Baik, Teh. Nah, tumben lu pada kumpul di sini. Duduk, duduk, duduk. Duduk dulu dah. Duduk dah, ngobrol-ngobrol dah. Tuh, Teh, tumben amat nih, ada perlu apa nih? Nah, lu nih berdua, gua lagi perlu lu berdua di sini. Lu kenal kagak sama cewek yang ngontrak di rumah Pak RW itu? Wah, si Titin, Sup. Yang janda bahenol itu, Sup. Nah itu, gue perlu sama dia. Nanti tolong lu sampein sama dia, mau kenalan sama dia. Bisa aja. Ya, Sup. Yang penting ada pulusnya. Wah, soal pulus gampang. Nanti gua atur. Gua udah siapin nih buat lu berdua. Boleh, boleh. Nanti, Rokok, nih, jalan. nanti lu gua kasih 100 nih buat beli rokok. Nanti suratnya lu sampein sama dia. Yang nih kontrak di rumah Pak RW itu ya. Tahu, Titin yang bahenol. Ya. Nah, nanti suratnya lu tolong kasihin, Ya. sampein sama dia. Ya udah kalau gitu lu jalan sana amatin gua sama dia. Ya udah, kita berangkat, Sup. Bensin ya udah. Ayo, Sup, berangkat. Ayo, kita udah sampein sekalian. Ya. Sukses ya. Atur yang benar. Ntar kalau dapat gua kasih komisi lo. Begini nih hidup kalau jadi youtuber kedua. Pantasnya tuh cewek bahenol kalau jadi youtuber kedua. Mantep bener tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RW. Ngapain lagi pada pulang ini? Ya lagi mikirin itu, Pak RW. Duduk tuh, Pak RW. Siapa gitu? Itu ngomong-ngomong cewek yang bahenol itu kontraknya di mana ya, Pak RW? Udah, kan udah tahu kemarin lewat depan rumah gua kan. Siapa namanya Pak RW itu? Lah kalau nggak salah itu si Titin yang orang bahenol. Iya, yang bahenol bener bodinya. Jangan dah, jangan dah. Kenapa tuh, Pak RW? Banyak yang demen. Sekor bagian rumah. Oh begitu. Iya, namanya RT gaji berapa sih? Tapi kan saya banyak kontrakan Ya. Pak RW. Kontrakan isinya janda mulu. Pak RW, tolongin saya Pak. Deketin sama si Titin. Ah, lu teh yang bener aja, itu kan dia mah banyak yang demenin. Bapaknya galak. Waduh, kalau kurang-kurang kuat lo, bisa habis lo. Oh, gitu ya Pak RW ya. Tapi kan saya kontrakan saya banyak Pak RW. Saya bisa ngelamar dia secukupnya. Nah, kan RT kontrakan banyak, bininya kan ngambil duitnya. Lah Pak RT mah kan kelihatannya rokok atau minta sama bini. Jangan bikin dia dah, cari yang lain dia dah. Ini Oh, mah gitu. urusan ini mau perlu banget nih, mau ke kelurahan ya. Ini jadi urusannya berat nanti Pak RW yang tanggung jawab masalahnya ya. Iya Pak RW, makasih banyak. Mau kelurahan ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, si RW udah balik aja. Ngomongnya begitu sama gue. Itu si Titin gue menjadiin bini kedua. Dilarang sama dia. Jangan-jangan ada apa-apanya nih. Udah, gue balik lah. Rumahnya si Titin mau gerakan di mana? Lah, kita tanyain cara sama Pak RW. Kontrakannya nomor berapa? Satu Pak RW ini kan? Nah, itu Pak RW tuh. Pada mau kemana ini berdua? Kemana kita ya, Tak? Ya, kan kita ke mau ke rumah Pak RW. Ke rumah saya. Kelihatannya penting banget ini ya. Enggak Pak RW, cuma ngontrol aja. Ya, betul Pak RW. Orang sehari-harinya pada ngontrol rumah gua lo. Biasanya pada keliling kampung baik, rumah gua mah dilewatin baik. Kalau ini mah tugas khusus Pak RW. Waduh, ini segala khusus-khusus. Apa sih artinya khusus? Deket lambung Pak RW. Itu mah ucus usup. Pak RW, ngomong-ngomong kontrakan si Titin di rumah Pak RW nomor berapa ya? Lu tumben-tumbenan nanyain si Titin, ada apa nih? Curiga gua. Nggak ada apa-apa Pak RW, cuma ada kerjaan sedikit. Ngontrol. Ah, lu jujur sama gua. Kalau nggak jujur ntar gua pecat lu pada. Jangan dipecat Pak RW, saya cuma mau ngasih ini. Ngasih apaan itu? Enggak Pak RW, saya cuma mau ngasih ini surat buat si Titin. Ya udah sini Pak RW yang ngasihin. Gimana? Jangan Pak RW, ini amanat dari Pak RT. Gimana Sob? Udah kasih aja buat ngeringanin kerjaan kita. Ya udah Pak RW, titip nih buat si Titin. Ya ntar Pak RW kasihin buat si Titin. Ya udah Pak RW, saya mau ke pos lagi. Ayo Sob. Ayo. Penasaran nih isi surat buat si Titin, apa sih isinya? Waduh, kelihatannya berat ini. Waduh, janda ini kontrakan. Titin, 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 Titin. Ah, RT datang nih. Kok nggak keluar-keluar? Titin, AA datang nih. ART, Titin, ART datang nih. Coba datang. Loh, kok ngomel-ngomel? Pak RT sih gitu. Maksudnya apa tuh surat kayak gitu gini-gini ke saya? Enggak, Tin. Itu kan surat perkenalan dari Pak RT buat kamu. Pak RT, asal Pak RT tahu ya, itu surat isinya ngata-ngatain saya. Dia Titin janda, tapi Titin nggak kayak gitu. Kenapa sih, Tin? Ini nih bang keroknya nih. Masa di suratnya gue dikatain macem-macem sama dia? Surat yang lu baca tadi, Tin. Lah iya, itu yang dari Pak RT. Wah, ada yang salah nih. Pak RT nggak nulis kata-kata itu. Udah ngaku aja Pak RT, pokoknya Titin nggak seneng. Udah Pak RT mending sekarang pergi aja deh. Ya udah dah, Tin. Gue pergi ya. Jadi rungsing begini urusannya. Makanya jadi pejabat jangan macem-macem. Baru jadi RT aja bergerak. Udah, Tin, yuk kita masuk. Tutup, gimana kurang enak. Tugas kita udah selesai. Dapat duit dari Pak RT, cepet. Gimana kurang enak tuh. Ya kan? Woi, berhenti lu. Kayak suara RT. Mana tuh? Lah iya bener RT tuh Sob. Ada apa nih, Tak? Lu nanya gua juga gak tahu. Hai, Sip. Tak, amanat gue disampaikan belum sama si Titin? Beres, Teh. Langsung ke si Titinnya. Enggak sih, langsung saya kasih PRW, kan PRW punya kontrakan. Waduh, bagaimana sih lu? Bisa berapa gue? Bisa malu gue sama PRW. Udah tenang aja Teh, rahasia terjaga sama Ansip. Ya terjaga sih terjaga. Lu yakin gak surat itu sampai dengan si Titin? Ya, udah pasti nyampe, Teh. Bukan apa-apa. Soalnya tadi gua ketemu si Titin, habis gua dimaki-maki sama dia. Waduh, kok bisa, Teh? Iya Teh. Iya, gua dimaki-maki tadi di jalan sama si Titin. Lu yakin gak surat gua sampai dengan si Titin? Ya kalau itu sih gua nggak tahu dah Teh. Sampai apa enggak sama RW. Kayaknya ada yang salah nih surat sampainya. Gue yakin nih. Kerjanya si RW nih kalau begini kerjanya nih. Yaudah, Teh, ntar saya tanya lagi sama PRW. Yaudah, Teh, saya ke pos dulu ya. Ya udah lu sana pada ke pos, jagain tuh pos. Gue menyelidikin surat itu dulu. Sampai gak sama si Titin? Sip. Ah, si RW, gue yakin kerjanya si RW nih yang ngumpetin surat gua gak sampai ke tangan dia. Gue balik dulu ya kalau gitu, gue menyelidikin dulu. Ya, Tin. RW ini. Nanti malam jangan lupa ya. Kita janjian, temuan. Di mana? Ya di mana aja. Ya. Itu kan ada KAP di situ. Jalan Sukamakmur. Ya, Sukamakmur. RT. Oh iya, dekat rumah Pak RT. Iya. Bener nih, jangan ngajak temen. Ya, baik-baik. Ntar bocor lu. Ya, ntar jangan lupa ya. Ya, semua. Ngajak temen. Waduh, RT. Waduh, bahaya ini kalau ketahuan mah. Tunggu Pak RW.